Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina-ke nje engizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke usamusha-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke noma-ke kuwukuthi-ke uyaqala ungena kulona-ke leli khasi-ke leli, wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ungaphumi-ke ungacindezelanga-ke i-button subscribe subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi ukuthi-ke uyibeke esimeni sokuthi-ke ukwazi-ke ukuthola-ke amanye amavidiyo-ke amasha-ke la ngizobe ngikufakela kulona-ke ikhasi-ke leli-ke ukuze ngingakuphuthi-ke lezo y'ndaba ongenza njengamanje ukuthi-ke ungabe ucindezela-ke i-button u-subscribe njengamanje-ke. Udaba ngilethele lona-ke namhlanje-ke la ngilethele udaba olushaqisayo-ke ngendlela-ke eyisimanga-ke laphana-ke ey'ngenayo-ke zithi-ke izolo ebusuku kudutshulwe kwabulawa abantu abathathu, ababili abandawonye oyedwa owakamakhelwane, bebehlaselwa ngabantu abangaziwa. Izolo bekunemoto ebinabalisa abane abawu-4 ebihamba idubula abantu emizini yabo bebakhuthuza. Kuthiwa labalisa bangene komunye umuzi bathola abalisa ababili abayizihlobo bephuza behleli endlini, bafike bavulela ngenhlamvu kwashona ababili. Owesifazane ube nenhlanhla wasinda, bamdubule umunwe bebese bebakhuthuza sebeshonile bathatha amafoni nemali badlulela kamakhelwane, nakhona bafike badubula ubhuti wakhona washona bamkhuthuza naye bathatha ifoni. Bebese bengena emotweni bebaleka-ke bashayazula-ke imoto. Lesi sigameko senzeke laphana-ke eNanda-ke laphana abantu abaningi bese bebeka imibono yabo-ke laphana-ke ngendawo-ke eNanda njengoba nje usuku nosuku laphana-ke kube khona-ke iy'ndaba-ke ey'velayo zokuthi-ke khona-ke asebebulewe. Mina ngiyocela lapha usungene ema-comment section-ke sizwe owakho umbono ukuthi wena-ke uthini-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke bese wenza okulungile nje ungixhase-ke ucindezele-ke i-button u-subscribe subscribe nje akubizi imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke elikhonza ukwazi ukuthi-ke uyibeke sethubeni lokuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba ezintsha-ke engizobe ngiza nazo ngikufakela kuzona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje.